Hanno ideren pinsyong nongerit yaka jingin mensiam jui. Dalam itu, kam dot jimpatna, kam dot jingduna ini baru kalau bahasuda nakabenta kalaweju. Terus try. Haleluya. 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 Apa kena kelepas? Togenya. Dia Yesus apa yang jadi? Ina kerpa Yesus baudut. Tak ini wei. Padahal piduai dah kecingke, utrai kut sayasno ya kecingtuai jadi. Padpin sayo pedian ya kecingai lepa kapo, pad kecing ditiar juga balak Katolik. Padpin sayo mat ya kecingim kabatimai, pad kecing koi cikia agak dekat menjadi. Ai kecing tuai jadi nanglok kabaseso, ai bapin nang jeliu susu, agak cingke agak dekat kelima.
Kau Yesus, utrai bara, ustim bara, imane yame, ngipendan buram yame, ngisnamo yame, ngiai buram yame, ngiai nam yame, daga metchami, daga jingim chami, daga jinglong chami, daga jinglong kinna, daga jinglong samla, daga jinglong longkami, daga jinglong longkupa, daga jinglong rinia, utrai yarab yami, manangkam jenpat me, agene ke kelikma, yarab yami matkam ngai kami, namar me shomsa badni, dema me mera ai bori kabalan katale, dema me mera petkam dia kabalan katale, daga jingai baro, kabalaman toy, lembaga borsen shah jabu pawak koi, ipdi ang pura, yakane ka jinmaya baro, kaba Imlashan pang babon ki jai pirukam penia hindu daga jinge ipidia kotrahan ikaban komo ikaban shanya hame ikaban komo yaka jingang nojone haba mela sengia kabalan haba mela ai boria o petrus au mausia ngasengia kabalan par mela ayau shabi mela belatum Yau syakri Banpay Bandri Menyalam ya kabalang Kotrahari Daga basyanya Terletelan ya kane ka bahut penyai jame Gidonha ka mat jame neta Shimdi pura kotrahari Ya ka jinge ka jogi kabangila yo pediyan na kabala Shimdi pura kotrahari Yagi bahut mangila yo pediyan ya ka sakramen na kabala Shimdi pura kotrahari Ya mara ka jingkwa jogi Kabangi pan na kabala Akabaptis mangila yulindo lakali di panayu na kabala but mila juba kabaptis ma kotrani lempa kabaptis ma mila pediang milot ya mega ka jigim chak me sham sa bani kotrani me binkam dam ye ki kotrani na ki posh ki po lempa ka jim pediang ke kabaptis ma ilong ki badan wak ko jisu ben pediang pura ya ka jingai kabawan tuoi name ko jisu Ilong ke badan bok Yesu, lemba kene ka baptisma, lemba kene ka jiwa ka baptisma, kaba malega pedian halor ka dimana, bar kaba malamimba na ka jingia, Yesu minta ngiru ni panya kene, lemba ka jim pedian kastar, pamayan jome, ngiru ni panya ka bor na me ka Yesu, ka bor halor ka menjumi, ka bor halor ka jimbo jimbar ka jumi, ka bor halor ka mensiyam jumi. Imaneya me katkane ka jinmaya ka mamala pinpaw kan katkane ka bor ka mamala aiki kan bangindog kijit na kane ka jingahe bangindog kijit na ka snamba kardor jame bangindog yo yang ka jingahe ka jinggar ko imaneya me ka Yesu minta ni ay buram ya me ka Yesu rangkat bat baro ki pai building rangkat bat baro ka jinglong lindo rangkat bat ka Rangkat bar ke jinglong pai bakui ngikwa ban maneya me Yesu akane ke kelima ni maneya me nama ke jinglong blade me nama ke jinglong bril me nama ke jinglong jini me nama ke bor me nama ke itian me ni maneya me nita Yesu bagi kargo daga bagi maneya me One man Uba
terayu dan petang. Ive dom kami badang tersain hagiti kejak kadian jadi bilang kejak tersain ji sudah penkoi ke pindah akan kejak tersain. We pindah dan duai naga bentau pau dan buat pebuai ujisu udang pelailu dia upah jadi akan kejak tibuai. Ive ibadon ka jing tersain upaya yang kli sekadian bad kemat sekadian bidang yo ya ka jing snow ha ka bor try Jesus Christ kato kan namun ke long kumi badang duai na benda ki kur Jesus dak yo snow ka jing duai jomi tong dia minta ha ka matu Jesus ginan ya ro pendon puron susu ya ka bani klat ya lale bad ki duai ya ro ya bu ka bor try kan sabankia Kaba pibu ya ka cingtunu bat bidwai. Kaba mon ya ka cingtunu ika cingruai ru kalam kaba gongsan. Ha ka cingruai ya ru utrai unsa treka. Taptiba bat taptiba pinki ya ka menchapi bad pinki ya ka kijan chapi nanta shat ka men ha ka matu utrai. Kaba pi shat ka men ha ka matu utrai ka bor utrai kan sa treka halo chapi ibe ibe om tam happy barwe ya inga sen baro kawai. Kapti dah kajing kemen, barbin sana ruai kita.